Jadi perempuan terbaik itu yang taat pada suaminya sepanjang tidak bertentangan dengan perintah agama. Engka makkunrai, itu makkunrai para, makanya itu saya selalu mengingatkan, waktu udah botting. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ahallan nikaha wa harrama zina. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidina wa maulana Muhammadin khatamil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin jamaah walimatul urs, teristimewa rombongan pengantar mempelai wanita dari Kalosi, Kabupaten Tedong, yang saya hormati dan saya muliakan, teristimewa lagi kepada kedua mempelai yang sedang berbahagia. Alhamdulillah, nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala, kita berkumpul di tempat ini, acara resepsi pernikahan. Mudah-mudahan acara kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah kepada orang yang telah mengabdikan seluruh hidupnya li i'la'i kalimatillah, untuk patarenre agamana Puang Allah Ta'ala, Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To malebbikeng ke hadir, saya mendapat amanah menyampaikan nasihat-nasihat pernikahan. Saya langsung saja mengingat kondisi waktu salat asar. Di dalam Al-Quran, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Laki-laki adalah pemimpin bagi wanita. Saya buka tafsir Al-Wajiz yang ditulis oleh Profesor Doktor Wahbah Az-Zuhaili. Kata ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa ini minimal ada empat pokoknya perlu diperhatikan. Dua untuk laki-laki dan dua untuk perempuan. Yang pertama untuk laki-laki, makkedana Puang Allah Ta'ala, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa," yaitu orowanewe, dia sebenarnya diharapkan bertanggung jawab untuk membimbing, mengarahkan istrinya bagaimana dia bisa dekat kepada Allah, taat kepada Allah, menjadi wanita yang saleh, yang salehah. Itu intinya yang pertama. Jadi ini tanggung jawabnya berat. Makanya laki-laki diberikan kelebihan dibanding wanita, baik secara fisik, baik secara mental, diberi kelebihan dibanding wanita. Karena buranewe diharapkan membimbing, bertanggung jawab terhadap istrinya. Nampi tu onnangnge purana ipakawing. Sebenarnya intinya iyatu ke pakawing tauwe. Makkedai waliewe, penyerahan dari seorang wali. Yarega tomatoanna makkunraie atau walinya perempuan itu menyerahkan kepada pengantin laki-laki tanggung jawab. Lalu laki-laki mengatakan, "Saya terima nikahnya." Artinya, saya siap menerima tanggung jawabnya, dipertanggungjawabkan sampai ke hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nampi tu orowanewe yakko kawing, tenre arasa yaseng. Asal mette orowane makkeda, "Saya terima nikahnya," aras bergetar, pammatana ladde tiwina sebenarna orowanewe. Ko de nassempajang makkunraie, lakkainna jolo itanai. Monri mi de tanai mabbere makkunrai. Ada massempajang monri mi ero, lakkainna jolo. Pura mo musuro, pura mo mufakkuru, pernah mengarahkan. Perempuannya tidak menutup aurat, laki-lakinya ditanya. Ini tanggung jawabnya, Pak Iko Mato, makkeda, "Saya terima, saya terima." Jadi terima itu tanggung jawab yang kita terima. Leppe'ni tomatoawe. Ya, itu orang tua itu bertanggung jawab terhadap putrinya. Tapi setelah menikah, tanggung jawabnya diserahkan sepenuhnya kepada pengantin laki-laki. Itu satu. Ya, jadi di sana ya, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Yang kedua, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, itu isinya bahwa laki-laki siap memberikan nafkah kepada keluarganya. Nafkahnya lahir dan batin. Itu, jadi yang menikah itu harus siap nafkah lahir, nafkah batin. Ya, makkedai toriolota, iya fa nawedding mabbene tauwe engka fa berasna, engka to kerasna. Dua fa, engka fa beras, engka to keras. Yakko beras mi bawang, dega kerasna, biasa maponco rumah tangga te. Tapi ko keras mi bawang, de to siga berasna, biasa to de namalampe rumah tanggana tauwe. Harus ada dua, nafkah lahir, nafkah batin. Ya. Kalau persoalan nafkah lahirnya, nafkah lahirnya kewajibannya laki-laki bekerja, berusaha mencari pekerjaan yang halal. Persoalan dalle'na serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tugas kita bekerja. Tugas kita bekerja dan mencari pekerjaan halal. Laki-laki itu sebenarnya sifatnya memberi nafkah kepada istrinya yang halal. Jangan yang haram. Bahkan itu ada dulu istrinya seorang khalifah, istrinya Khalifah Harun Ar-Rasyid. Akko engka lakkainna lesu pole ko jama-jamanna, tettong meni ki pintue. Makkeda ko engka aga-aga mupoliang, dalle mupoliang, yakko anu masala memang na mulo patama ko bolaewe, anu de'na mapaccing, anu de'na halala, aja nu patterui tama. Aja patterui tama, magai musolangi alemu, musolangi ka, musolangi maneng anak-anakmu. Itu yang disampaikan kepada suaminya. Jadi kewajibannya suami mencari pekerjaan halal karena menjaga istrinya, menjaga anak-anaknya dari api neraka. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Makanya iyaro riolo engka sahabatna Nabitta, asal purai massempajang subuh, luppa toi medde, asal baca doang. Jadi makkeda sahabat, "Manengka je tau pura namo mabbere selleng luppa na medde." Bahkan iyaro sahabat e, makkeda Nabitta, "Yopi ko Nabitta, apa ni rita ro massempajang subuh, na pura mabbere selleng luppa toi medde." Makkeda Nabitta, "Samanna je mapparelluangi ko Puang Allah Taala. Samanna de kaparellumu ki Puang Allah Taala. Ko pura ko massempajang, ellau ko ki Puang Allah Taala. Ellau-ellau ka sikiri-sikiri mana marello-rello ki Puang Allah Taala. Anu tappa luppa muna." Makkeda surona Puang Allah Taala, "Tafarajenga addampeng. Mega farellukku ki Puang Allah Taala. Tapi lebih penting panampi luppa ka medde. Iyaro ki bolaku, iyaro iya sekeluarga sebenarnya de nengka nagenna anreku. Ya malewa laga desa wanre wenni sibawa sekeluarga. Onro peddina, de nengka nagenna balancaku. Nah, rata-rata desa nanre wenni keluargaku ya, jako wenni. Kemudian makkukkuewe engka karomana bali bolaku persis ko lebo'na pallae. Matasaki buana. Assaleng miring angingnge, maddennai buana karomae, tama maneng ko lalenna pallae. Tama ko lalenna pallaku. Ya. Yakko paseddingngi anakku mele, anak-anak malupu natalinga tappa runtu karoma tattale, pasti nanre maneng karomana tauwe. Makanya mapperi-perika lesu, bettai paseddinna, pappurani siseng matengngaka lesu, urattini natempu karomana tauwe, sittai mani bawa ukoti ki tigarona. Itu tanggung jawab lebih tinggi karena saya harus bertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ini saya sampaikan untuk pengantin laki-laki, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Wahbah Az-Zuhaili mengatakan minimal itu. Pertama, didik, bimbing istrinya menjadi wanita yang baik, wanita yang salehah. Kemudian yang kedua, penuhi nafkahnya istrimu, nafkah lahir, nafkah batinnya, perhatikan kehalalan apa yang kamu berikan kepada keluargamu. Ini yang harus diperhatikan oleh seorang laki-laki. Yang kedua, kemudian selanjutnya bagi perempuan, kata ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, bagi perempuan wajib mentaati suaminya sepanjang tidak bertentangan dengan agama. Jadi tengkalinga botting makkunraie, mappammula itu di purata onnangnge ipannikka, mulai saat itu Allah mengatakan wanita yang baik yang harus mentaati perintah suaminya. Harus taat, wajib itu perempuan taat pada suaminya. Apa purani sarakang? Ya, makanya itu perempuan, akko purani sebenarnya ipabbotting, yang paling tinggi ditaati adalah suami. Yawani tomatoae we. Yasai lakkai dibanding tomatoae. Magi na yasai lakkai dibanding tomatoae? Tomatoamu mato serahkan tanggung jawabnya. Tadi dia mengatakan, saya serahkan anak saya." Dia mengatakan, "Terima." Maka yasenni lakkaiye dibanding tomatoae. Makanya meskipun ko tomatoatta mobbiki, padangi jolo lakkaitta. Ko napalaloki. Tapi tomatoa iyatu nafahangi, parellu nafahang. Yakko tapparelluangngi anakta, lakkainna tafadang. Apa iya tosi lakkaiye, itu harus taat pada mertuanya, karena itu adalah pengganti orang tuanya juga. Jadi lakkai pahangingi, yakko napparelluangngi matuatta anakna, idi nafadang wajib mentaati orang tuanya. Berarti ini sudah boleh. Yang salah itu ko tomatoa langsung ki anakna. Makkeda fero mulebbireng lakkaimu dibanding iya, pada ko tomatoa mappakko modelena. Iko mato pura sarakkangi, berarti mupagguru-guru anakmu, madoraka ko lakkainna. Sampaikan kepada suaminya, suami yang tahu wajib wengkalinga adanna matuakku. Ya. Makanya dia yang perintahkan kepada istrinya, maka rumah tangga yang seperti inilah yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini perlu kita paham semua, perempuan harus paham, yang paling tinggi yengkalinga adanna adalah suami sepanjang tidak bertentangan dengan perintah agama. Makanya itu Khadijah, Bapak Ibu, bottingnge tengkalingai, Khadijah itu perempuan yang kaya raya, bisnis internasional. Bayangkan begitu kayanya Khadijah, ibu bene ko Nabitta, 2/3 peredaran uang di kota Mekah dikuasai oleh Khadijah. Sogi talaga-laga ibu bene ko Nabitta. Desa nasogi mi bawang Khadijah. Iyaro Khadijah bangsawan Quraisy. Matase darana Khadijah. Ya, jadi bangsawan, kaya raya, makessing tappana, mega orowane meloriwi. Iyaro Khadijah di samping itu maccoe umuru'na na Nabitta, 40 tahun umurnya Khadijah, 25 tahun umurna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Tapi aga namo Nabitta, sifungekku siala Khadijah, de' nengka najjulekkai werekkadakku, beliau adalah perempuan terbaik sepanjang zaman. Jadi perempuan terbaik itu yang taat pada suaminya sepanjang tidak bertentangan dengan perintah agama. Ko engka makkunrai, itu makkunrai para, makanya itu saya selalu mengingatkan, ko tudang bottingki makkunrai, yarega puraki massempajang tu lelo duaki ku Puang Allah Taala, Puang, tare laloka kekuatan mengkalinga ada ko lakkaikku. Itu lise suruga itu, salah satu jalan menuju surga, taat pada suaminya. Iza shallat khamsaha, asal massempajang lima wettumi makkunraie. Wa shamat syahraha, mappuasa matekko ramalangi. Wa hafizat farjaha, menjaga kehormatanna. Wa ata'at zaujaha, nampa mengkalinga ada ko lakkainna. Tama di suruga itu makkunraie, Nabitta yang menjamin. Eppa bawang elo Nabitta sallallahu alaihi wasallam, asal massempajang lima wettu moki makkunraie, mappuasa matoki ko ramalangi, tajagai kehormatatta, wa ata'at zaujaha, insya Allah tama di suruga. Makanya puasa-puasa makkunrai itu lelo duangi ku Puang Allah Taala, tennapodo ku ulle mengkalingai ada ko lakkaikku. Ulle mengkalingai ada ko lakkaikku, aja tosi na tuli sabbaki pake, tuli lo ganra-ganra ilakkainna sala-salangi itu. Makanya gurutta, ko engka makkunrai tuli lo pasappa pake tanra-tanra ilakkainna, nampi lo nasappa madoraka memenni. Madoraka memenni kalau tanra-tanra ilakkainna. Seharusnya kalau kita masuk surga ini makkunrai tunruki tanra-tanra ko lakkaitta, insya Allah tama di surga. Ya, jadi itu yang perlu kita pahami. Ini yang diminta oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, jadi itu pemahamannya, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, wanita taat pada suaminya. Kemudian yang kedua, wanita wajib menjaga dirinya dan menjaga harta dari suaminya. Menjaga diri dan menjaga harta yang diberikan oleh suaminya. Itu wanita yang baik. Najagai alena, najagai kehormatanna, najagai alebbirenna, ko de gaga lakkainna bisa jaga diri, kemudian menjaga harta suaminya, menggunakan dengan yang baik sesuai dengan yang diizinkan oleh suaminya. Nah, itulah maknanya ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Jadi saya sampaikan kedua mempelai, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, Wahbah Az-Zuhaili mengatakan, ini Wahbah Az-Zuhaili, ahli fikih, ahli tafsir dari Suriah, Profesor Doktor Wahbah Az-Zuhaili mengatakan, dua lise'na untuk orowane, tanggung jawabna orowanewe sibawa kewajibannya mencari nafkah halal untuk keluarganya. Iya tosi makkunraie wajib mengkalinga ada ko lakkainna, yang kedua menjaga dirinya dan menjaga harta dari suaminya. Insya Allah inilah rumah tangga yang bisa mendapatkan keberkahan. Selanjutnya, saya terakhir sampaikan kepada kedua mempelai ini, kalau menginginkan keberkahan dalam rumah tangganya, ada hal yang perlu menjadi perhatian kita. Yang menjadi perhatian adalah orang tua kita. Orang tua, mertua kita, muliakan mereka supaya kita bisa mendapatkan keberkahan dalam rumah tangga kita. Iyatu ko madeceng hubungangnge ki tomatoewe, maka insya Allah, Allah turunkan keberkahan pada orang itu. Ridha Rabbi fi ridatil walidain, wa sukhtu Rabbi fi sukhtil walidain. Riona Puang Allah Ta'ala taggattungi ki riona to dua pajajiatta, iya tosi gellinna Puang Allah Ta'ala taggattungi ki gellinna to dua pajajiatta. Makanya itu idi berpasangan, isappa ja lalo ni lori perasaanna tomatoewe. Yakko engkai tomatoatta, perhatikan mertua dan orang tua kita samakan. Aja elori atinna tomatoewe. Karena murkanya orang tua ini mendatangkan murkanya Allah. Iyaro idi sappa ana'e, pebbicarana matuli mario pappeneddinna tomatoewe, sehingga mario toi Puang Allah Ta'ala kuridi. Ini terakhir yang ingin saya sampaikan kepada kedua mempelai dan untuk kita semua. Saya didatangi oleh seseorang, dibawakan doa. Keda, "Ustaz, tabettuangekka garendi farello doangnge, makessing muga je ibaca-baca." Makkadaka, "Pegi pole farello doangnge?" Makkada, "Engkandi tau malekka." Tapi iyaro tau malekka, iya mato mellau ya, Pak, wite keadaanna mabbarakka-barakka rumah tanggana. Madeceng-deceng kehidupanna dan sukses semua anaknya. Kesuksesannya bukan sukses dunia, tania ukuran lino bawang, tapi ukuran lino sibawa akhirat wita sukses maneng anakna, padahal mega anakna. Jadi utana-tanai fakena makkada aga tafake, makkadai iyena ufake farello doangnge. Assala upuraka massempajang de nengka wallupai bacawi, assala utangnga i anakku ubaca to iye farello doangnge. Natiwirenna iyaro farello doangnge dalam bentuk bahasa Arab. Ternyata setelah saya baca terjemahan, saya melihat ternyata iyaro farello doangnge tania farello doang, hanya pernyataan. Pernyataan. Aga nafu iyaro tomatoe, yakko pura massempajang, "Ya Allah, saya meridai anak saya lino akhirat. Saya ridai anak saya lino akhirat. Sininna Puang atassalanna uhallalakeng maneng. Nattungka togi, de togi nattungkai, upahang togi ya, de togi napahangi, pura uhallalakeng maneng atassalanna lino akhirat." Assala pura napuada iyaro, naniakengngi aga naellaungengngi anakna setiap selesai salat dan setiap natangnga anakna. Ternyata semua anaknya sukses. Kenapa? Karena tidak ada dosanya terhadap orang tuanya. Selalu ikhlas orang tuanya memohonkan dan mengampuni kesalahan-kesalahannya. Itulah yang mengundang turunnya rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, dia nae sampai riona tomatoe supaya turun keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira ini yang sempat saya sampaikan. Terakhir saya sampaikan kedua mempelai, yakko engka talo pegau, aja lalo tallufaiwi mabbaca-bacaiwi. Kullu amrin dzi balin la yubda'u bi bismillah fahuwa abtar. Sininna jama-jamang madecengnge de nipammulai dengan bismillah, fahuwa abtar, terputus dari rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agi-agi melo tapegau, aja lalo tallufai mabbaca-bacae, minimal bismillahirrahmanirrahim. Apalagi ko to mallebinenga lo jamai jama-jamanna. Aja lalo ni alufai mabbaca-bacae. Padduanna nafaggurungnge Nabitta, "Bismillahi Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana." Yakko ibaca iyaro farello doangnge naseng Nabitta, to mattongeng-tongeng pettu atie melo allenrung ki Puang Allah Ta'ala pole ko setangnge, natakko monro dara beneta najajiang ana, siladde'ni setangnge pakabiling-piling itu nanae. Kenapa? Nampi ebbu pura isarahkan memenni, kita sudah meminta perlindungan dari Allah. Ayo, ko makkeda bottingnge na malampe je ustaz e, kamma de lo lettu e bacewe, yakko de naulle lettu e iyaro, namo bismillahirrahmanirrahim bawami. Yang penting ma bismillah muakki. Afa pura siruntu setanna sellengnge siba kafere'e. Setang pangonrana sellengnge rata-rata madoko-doko maneng. Iya tosi setang monrangnge kafere'e rata-rata macommo-commo maneng. Makkeda setanna kafere'e, "Magi je iko madoko-doko maneng?" Makkeda, "Fekkuita na madokoki nasella yonrang. Akko loi manre ma bismillah, de sito manre." Loi menung mabbismillah, de sito menung. Tama kamara mabbismillah, de topa to tama. Sideppe benena mabbismillah toi, terpaksa saliweng kamara mi tuli monro, maka de to madoko ko mappakkui jama-jamangnge. Makkeda setang monrangnge iyaro sellengnge, yapui iya, iyaro kafere yapui di manyameng nyawaewe. Loi manre de nabbismillah manre tokki. Loi menung de to nabbismillah menung tokki. Tama kamarana de to nabbismillah tama tokki. Sideppe benena de to nabbismillah, terpaksa bati-bati taccedde. Yakko setang batikki mebbu anatta, aja tahera yakko massifa setangngi. Makanya aja lalo gaga mallufai mabbaca-bacaiwe, minimal bismillahirrahmanirrahim. Kita berdoa bersama, mudah-mudahan kedua mempelai diberikan rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah, yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an mubarak wa tafarruqana hadha min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Ya Allah, jadikan acara ini, perkumpulan ini acara yang membawa berkah. Wa tafarruqana hadha min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Jadikan perpisahan kami setelah selesainya acara ini senantiasa terpelihara dari dosa. Allahumma allif baina qulubihima kama allafta baina qulubi Adam wa Hawa. E Puang, tafasiame'i atinna duae botting baru, pada toha tafasiame'na atinna Nabi Adam nennia Hawa. Allahumma allif baina qulubihima kama allafta baina qulubi Muhammadin wa Khadijatal Kubra. E Puang, tafasiame'i atinna duae botting baru, pada toha tafasiame'na atinna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nennia Khadijah, pangulunna makkunrai madecengnge. Allahumma barik lahuma kama barakta ala Imrana wa ala Ibrahim. E Puang, tafabbarakkai rumah tanggana iya dua, pada toha tafabbarakka'na rumah tanggana Imran dan rumah tangganya Nabi Ibrahim alaihi salam. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.